День Победы, как он был от нас далёк, как в костре потухшем таял уголёк. Были вёрсты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! Квез салам алейк, азиз балаяр. Балаяр, чаз къе гьи сувар я? Дуьз я, балаяр. Къе чи аялрин бахчада вири дуьньяда хьиз чӀехи гъалибвилин сувариз бахшнавай мярекат кьиле тухузва. Къе чна вири фронтовикриз, ветеранриз 9 лагьай майдин сувар мубаракзава. И сувар, балаяр, чаз багьа я. Вучиз лагьайтӀа и дяведа аялар вири халкьари душманрихъ галаз женг чӀугуна. Бубайри, стхайри, дишегьлийри, вахари, аялри, чӀехида ва гъвечӀида. Чи бубайри, аялар, чпин чанар гъалибвал патал гана. Дяведин азият, каш, мекь такур кас пакӀвал амачир. Чи халкьар сад хьана, чпин къуватар сад авуна, фашистрин Германиядал чи халкьди гъалибвал къачуна. 9 лагьай май им гьи югъ я, чаз гъалибвал гъайи югъ я, ристандал яру пайда, лепеяр гуз гьар са патахъ. Аллагьна къе чидин йикъар, Гъалибвилин хьана сувар, гьич такурай чаз чӀуру къар, бахтлу хьурай чи халкьар. Чун ватандин аялар я, гележегдин хиялар я, гьар масадин мурад я чун, чими тӀалаб шад я. Югъунар хуьре кьве, азад авур совет куьне, багьа жуван хуш кьиле, халкьар ава шад ва йис къе. Рехъ хъуьрезва майдин цава, рикӀиз хуш я майдин гьава, ашкъи-гьевес ава чанда, майдин сувар рикӀиз кӀанда. Чаз багьа тир ветеранар, калди я чи гьалди гьунар, жугъадиз къе виридаз кьисмет хьана гуьзел къар. Гъалибвилин чӀехи сувар, мад сеферда къе, дустар, нефти ва чи йисваз квар югъ къе, дустар. Яшамишар чи бубаяр, игитвилел ватан хуьй, рухваяр фу, халивал масан хьуй. Датмиш ая тӀебиатди квез ганвай няметар, куь арада мадни атун хьурай хъсан гьуьрметар. Хва вилерикай акъатна дидеди, аферин фикирриз гуьзетна, садра вацӀай такурай дяведи, лугьуз ада дявекар лянетна. Хва рекьидаз армиядиз къугъиз экъечӀнава диде хуьруьн сиратда, куьне-къунши дидед рикӀ ачухиз, рекьер фенва шад яз гьада кьисметдал. Майдин сувар атана, ислягьвал тваз дуьньяда, мягькем хьурай стхавал, вири халкьар арада. Яргъи ва четин, садрани рикӀелай алат тийидай кьуд йисуз, балаяр, дяве фена. Балаяр, чи бубайри, чи советдин халкьди къазанмишай гъалибвал чна хвена кӀанда. Чи ветеранриз гьамиша гьуьрмет авуна кӀанда. Дуьнья ислягь хьуй, балаяр. Чаз аквадайди михьи цав, экуь рагъ хьурай. Гила чи балайри чаз гъалибвилин суварикай мисаларни лугьуда. Салигьат, ваз гьихьтин мисал лугьуз кӀанзава чаз? Ватандин дад гъурбатдиз фейила чир жеда. Аферин, Салигьат. Кемран, ваз гьихьтин мисал чида? Ватандин чархаз садрани гадар. Аферин, зи бала. Амина, ваз гьихьтин мисал чида? Азад ва женгиназ къазанмишна. Аферин. Умар, ваз вуч лугьуз кӀанзава, гьихьтин мисал ваз чида? Ватан хуьйиди. Ватан хуьйиди, ватан худа. Аферин, зи хва.